Uniknya terapi di Gria Sehat kami adalah bahwa apapun yang Anda lakukan dalam aktivitas sehari-hari itu menjadi salah satu solusi untuk kesehatan Anda. Tentu ini sangat menyenangkan dibandingkan Anda perlu melakukan sesuatu yang mengalami perubahan sangat besar dan kemudian membutuhkan effort ataupun usaha yang lebih dari yang Anda biasa lakukan. Nah, di Gria Sehat ini Anda akan menemukan beberapa tips, beberapa cara yang dapat Anda lakukan untuk penyehatan diri Anda maupun keluarga dengan cara yang sangat sederhana, tanpa operasi, tanpa alat, tanpa obat, dan tentunya tanpa jimat. Silakan hubungi kami untuk kesehatan Anda. Terima kasih.